barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké bóliyore. Yar baade añí eddúkkan Bangla news di, onora age no fúno de óile ehón fúno. Hotá hoitám saidde, ei Mog iín bana sirif Arkanor híin no. Yar maze Bangladecor Bandorbon óite, Rangamati óite, Indiyar de asé, Tripura óite, ere zedún, mani asé eriya, Sri Lanka óite, enti Nepal óite, zeçé zeçé Mog ókkol asé eriya, bana sirif Arkanor híin no. E Mog iíne beci deri óite lóti, 1942 lóti, Borma azadi no faite lóti, ítara Arkanore de asé Mogor dec banaibálla ítara plan loiyé de beci deri ór. Mogor dec banaibar plan íbar fúañti fúañti aró ki goijjé? Musolman héçe tái no faribó. Rohingya, hástaton Rohingya koum, tará sáf gorí Arkanottú furai felon. Baade Moge Arkanore de asé Mogor dec banaiyóre Bangladecottú uddá fini foijjonto loi. Zeddúr tarike hoór eriya Arkanor címa, foccímor címa, feni duijja foijjonto. Foila cúrur maze Bormar yián tará gobza gorí, baade feni óite Bangladecor yián guñça loi, Mogor dec banaiyóre de asé ítara gaa gaa hoón. Rohingyare, Rohingyar asóli nosóli zominottú sáf gorí, genocide gorí furai felon. Ítara plan íba aijja no. Íba aijjar plan no. Íba 1942 óite Moge íba plan íba gorí aiyér de. Onora sobut saite mone hoilé, ítara ziín tarik ókkol misá háñsa leikké, 1942 or maze de asé Mogore, Rohingya ókkole genocide goijjé en hoóre zibá tará misá háñsa juta muta killing kecce gorí hoóre zibá tará tamma banaiyé, banaiyé, íba onora foriso. Íba mai ki leikké onora foriso. Hodún fara bóle furai di felaiyé, hocót fara. Hodún Mog mari felaiyé. Bogaira bogaira dhal gorí añí onoráre eçé torjoma gorí dilam de asé. Onoráttu lagilé añí boi íba di faijjum onorát, onorát añáttu asé íba. Direct Moge íba juta muta banaiyé, buijjó né? Íbar maze ítara leikké hín bekkún. Buijjó né? 1942 cúru gorí, 1942 or maze bóle Rohingya ókkole ítarare haitté de saiyé. Cúru hointe óiye no leké. Cúru óiye de Raicóngor denti, Ruwang cóoror. Raicóngor maze Rohingyare Mog haitté de no. Moge Rohingyare haçi sáf gorí furai felaiyé. Lobor doriya banaiyé. Buijjó né? Ahéritte aiyóre, Musolman ókkole, Rohingya ókkole, Maungdaw Busidongor maze de asé, kissú Rohingya accíl de uá, beci bák to, ikká. Ítara kéyal goijjé de, inde Raicóngor inde bekkún, Rohingya lahan inde bekkún furai felaiyé. E Mog inde ehón Busidong maze de foóñiccé goi. Iínoré añára mukabela gorí en hoiyóre, Maungdottu bahádur bahádur, hás gorí Maungdor hárittu bahádur Rohingyar morot fuain de, buijjó né? Íba uggúa plan goríyore baade ettefak óiyore Mogoloi lotthíl de, etolla Mogoloi ziti faijjíl de yíantu. Maungdor farai no fare, Busidongottu hótom gorí felaiyé. Yíantu hóde hóde Rohingyaye hóde, Mogore hóde genocide goijjé, ziín duniyaiye hoói fare. Háleke ítara genocide cúru goijjé de Raicóngottu. Haçiyóre Busidong maze accíl de. Te yián óilde Rohingyar ettefakor foila cúrur notija. Rohingyar ettefakor foila cúrur notija. Ó Rohingya ókkol, tarik yad goró. Raicóngottu cúru goríyore Moge 1942 or maze haçi haçi sáf gorí Rohingyare furai felai Busidong maze de aiyóre foóñiccé goi. Hétunor maze Maungdor Rohingyar bahádur ókkole endilla óile de sáf gorí furai felaibo Rohingyare. Añára ettefak ói añára ítarar loi lori, Allar modot loi. Yíantu ettefak óiyore Rohingya ókkol zettór maze Mog loiyóre loitté, Mogore de asé Busidong maze hótom gorí felai. Lorai yíantu hótom ói giyé ekkubar íba. Hotá buzó né? Yíantu Moge hóde hóde Rohingyare hóde, Rohingyaye Mog haitté. En hoiyóre. Tará tarik zibá leikké íba añáttu asé. Zattú lage añáttu loiyó, añí diyum. Añáttu asé íba. Buijjó né? Tará e óite plan gorí aiyér de. Buijjó né? Yá óite plan gorí aiyér de Moge. Arkanore hári loi Mogor dec banaiyóre Moge ítara ec goríbolla, Rohingyare sáf gorí furai felaibólla. Toi furai felaibólla mouka asé, honantú faiyé de. Uno hókumot accíl, uno zamana no fare, uno ye Rohingyare furafuri hók diyé luwa. Aró hasot goli giyói tarattú. E Mogottú aró hasot goli giyói. Ítara ki goijjé? E Ne Win or tela loi. Ne Win Bormar asóli nosóli koum no, eriyar foida aiccí no. Íte ki hoi fare na? Íte uggúa kabiya, teyó kabiya. Buijjó né? Cina kabiya íte. Ne Win, hotá buijjó né? Íte unottú, 1962 or maze de asé kobza goríyore, e Ne Win hókumot uçí ailóti, Moge bol beci failó diya. Buijjó né? Foila cúrur maze Rohingyar ekkán nemi accíl de, Meyu Kreng hoó yían hári loi félaiye. Amiyóta mafudin hári loi félaiye. Ruáingar namman hári loi félaiye. Akérotte híin kafi no óiyo. Ei militari tela loi, giya foijjonto, Miyalain foijjonto aiyóre, ei tel diye, tel diye Miyalain foijjonto aiyóre, Ruáingare jenosaid goilló. Hotá buzón né? Te ítara ya Mogor plan ya edule mikká kamiyab ói giyé tarar nozoror maze. Baki roiyé de Arkanore kobza gora, militari to abbar hári loibo saiyé ya. Hottór munafek, hottór nomok haram Mog ókkol din. Zar sahara loi Ruáingare zak boijje Arkanor zominottú, ar bar hítara loi lorai gori Arkanore hári loi félaiye. Ín Bormai ta tar no fain. Ar tar faile yó kengori goribo? Parliamentor maze Mog ókkol goli goli boi roiyé. Buijjó né? Zendilla Israel de asé, Amerikare dóri boi roiyé. Amerika Israel sára soli no farer. Kiyólla Amerikar maze de asé Israelor dhoóñr dhoóñr kompani ókkol, ín beci dhoóñr dhoóñr giya ókkol, sáhajor ókkol, bekkún Israel. Etolla Amerika Israelor birudde hoi no farer. Tóile ehón mamela eçé yendilla. Mog ókkol parliamentor maze goli boi roiyé. Dehá diya foredde óile Doktor Ehum Inge tara só, hoide aiccí Bandorbon. Aró asé endilla. Buijjó né? Ítara eçé dóri boi roiyé Bormare. Loille ítara tuha felaibo. Tóile Bormattú ki gora foijje? Mogor sáñt diya foijje. Sáñt diyóre Ruáingare jenosaid goijje, kes án tuli dilo, óde óde Bormar uore. Min Aung Hlaing or uore saiya, hondilla salak Mog ín. Ar ebbar nomok haram, óde óde ítara loi goddari gori, Borma loi goddari gori Mog íne munafiki gori. Taráttu hári loi félaiye Arkan. Aijja 14 wán foijjonto town ore. Hoto wán cóorottú 14 wán town dadi ítara hári loi félaiye Mog ítara. Ehón ítara buzedde añára Arkanor maze giros. Eçé Bormai ai no faribo, Rohingya ai no faribo. Añára ga ga háiyum diya. Arkanore hé kiyal gori ítara, hé, military ttu hári loi, Bormattú hári loi. Toi ehón hálot ya hálot só onora. Moge kiyal goijjil de, military sahara loi Arkanore asé Rohingyare saf gori félai, jenosaid gori hótom gori félai. Kessú táile ítarar asé zindigilla kemon golai dibo diya, zendilla aikká homai golai zidikká onora. Aijja ho bosór 2012 óite 1,40,000 foijjonto Rohingya aikká fora IDP kemor maze asé. Hé hé gori bon gori rakíbolla cúru goijjil de ítara 2012 maze, hotá buijjó né? Te Allar hukum nai no fare. Ar Abu Ammar sáb, Allah íbare hefazot gorouk. Íba ye uçí ere de asé zendilla, ó yar age hoiyí fano, 1942 or maze Raiccamottú cúru gori Buzirong foijjonto haçi haçi foóñici goi. Mondor haçi kini nojuwan ókkole tame ettefak gori tará loi hamla goijje, mukabela goijje, Allah ye zitaiye. Toi ehón 2012 óite e Mog íne de asé cúru goijje ódode hénti. Kiyauni mottú cúru gorí ere aikká foijjonto aiccé. Buijjó né, tunor maze ei Abu Ammar Jununi, deikká onora, añáttu hoó no goron noiya gorí. Endilla óile de Rohingyare furai félai buli hoiyóre, Allar hukum loi. Allar dalla nobi hoiyé de torikar uore aiyóre de asé, moidanor maze laimmi de aijja foijjonto dehór onora asé. Buijjó né? Ehón Mog íne ki gorer? Hóde, giya Bangali hoór ítara uá. Hóde Banglattú ferai ferai hóde añár aiccá mazamma, hóde musolman ókkole, hóde añárar loi hóde lorer. Tuáñra nize aiccá mazamma ókkol. Nomok haram ókkol tuáñra. Bormaiye tuáñrare bolail de hókumote. Tuáñrare bolail de ítar loi goddari goijjó, tuáñra hoddúr imandar. Hoddúr hók sine Mog íne. Ar ekkán hóde Rohingyar murubbi ókkole hóde, tui mane hóde siyasotor expert, ítare hóde añárattú salute gora foribo. Ín kongori asé de hóde ke corom aiya no lage tuáñrattú. Tóile cúrur Mogor siyasotor golot honán to dehái diye na. Dehái dile dekiba. Mogottú zodi Arkanore alok gorí ore zodi Mogor dec bana foredde óile, Rohingyar ham hátot luwa no foitto. Tái hoó sai. Mog keén siyasot daruldar. Rohingyare hátot no loiyóre, Rohingyare zodi hók no dile, Arkanor maze honodino Moge hókumot gorí no faribo. Hé? Ar de asé, giyaye hókumot gorí no faribo. Bormaye hókumot gorí no faribo. Yián teisha. Yián abbas challenge di hoibo, incállah, biiznillah, Allar modot loi. Moge yó Rohingya sára Arkanor maze hókumot gorí no faribo. Bormaye yó Rohingya sára Arkanor maze hókumot gorí no faribo, yián teisha, incállah, biiznillah. Hotá buijjó né, murubbi? Tóile tui miya naingor siyasot hana no óiyo, salon loiyóre faní lagi iman no óiyo. Salon loiyóre faní lagile faní honodin ani faribo né, bazi ókkol hoór sai hoó sai. Keén ite siyasotor etfak óilde. Rohingya sára keéngori ite Arkanor zomin maze thói faribo de. Ehón só. Durottú military marer, lamattú border dóri félaiye ehón. Border, Bormar ókkole hóbor gom gorí só. Rohingyar Salvation Army ye Bangladecor border nari félaiye. Ikká fara no fari Bangladecor. Enti Bangladecor ókkol tui Bangladece tight gorí félaiye. Ore uottú military marer, lamattú Rohingyar Salvation Army ye marer, Mog dabi hoçiya. Hoó sai. Zodi Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre deal goijjil diya, tuáñrare huñzi huñzi hoil de, ó tumi ene tore huñzi ore hoil de. Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar murubbi ókkol golot no gore. Bála goríbolla sail de. Tuáñra Rohingyare hók do, tuáñra Rohingyare Rohingya buli hoi mano. Tóile añára tuáñrar mate así. Zodi Moge yián mainto, aijja Arkanore Moge ziyán sail, yián noóito. Mog tará president bointo fari, osubida nai. Mog zodi búre zeba, dec azad óile zendilla Bangladecot dóilla eri, yián dec yián democracy óito de, búre zeba te raza bointo de eri. Hotá buzón né? Lekin Mog ek nomboror majority óile Rohingya dui nomboror majority Arkanor. Dui nombor majority uggwá koumore Moge de asé hók ottú marum gorí, tará ga ga háibolla saiyé de. Íte keén siyasotdar óil de ar? Keén siyasotdar expert ehón hoó de? Rohingyar murubbi ókkole héngori hoñçá de Mog loi deal gorí, Rohingyare tuáñra Rohingya hoi mano, no mane, mano yar bútottu uddá no. Military hókumotottú kanun banai de, 2008-or kanun óite, 1982-or kanun híinor maze Nainganda buli hoóre cók goríbolla mouka raikké, 55 nombor eçe asé. Naingandalla cók gorí fare de. Mogor kanun mani yián uddá nai. Mog, Rohingya area no hoó de, Rohingya hádda cómot nai hoó de. Hín Bangali ókkole hoó de. Hotá buzón né moto? Ekkán tarikore, sóiyi tarikore buzáiyore, ine, ei Mog, ei ganda Mog ine, Arkanor zominor maze hondilla hondilla hálot ókkol goijjé só. Bazi ókkol, ei Mog hínore Arkanor zominor maze tíaite dibo né Rohingyar fuainde? Zendilla 1942-or maze haçi haçi Mogor aiccé, ontu Busidong foijjonto aiccé ar Mauntor nojuwan ókkol asé, Rohingyar nojuwan ókkol asé, tome ettefak unity óiyore maijjé tarár loi, yiántu Mog ókkol dáiye de, yiántu dá foijjé Mogottú. Ehóno 2012 maze cúru gorí tará Aikka foijjonto aiccíl. Mauntor Busidong aicté baki nai. Hétunor maze Abu Ammar Jununi zaiyore maijjé de, ítarar loi loitte de Allar modot loi. Aijja Mog tobah de borbad ówa foribó mumkin, incállah, biiznillah zaiyo. Moge honó dino Arkanor zominor maze Rohingya sára hókumot gorí no faribó, no faribó. Ar Borma hókumot óiyo, military ók, oinno hókumot ók, Bormaiyó Rohingya sára honó din Arkanor zominor maze hókumot gorí no faribó de, yián ei za guarantee diya hotá, incállah. Mumkin beci deri nai. Bangladecor kempor maze boibo, kula tamagar si boibo. Yar baade Amerikat óibo, yar baade Arob doular Kotor hoódde dec yiánor maze Doha maze óibo, Doha cóhor maze óibo, buijjó? Eibar ei tinnúa boithokor maze Rohingyar mosola incállah biiznillah hámaha hál ói aibó ítara. Ítara result fúnaibo. Buijjó né? Iba ei tinnúa boithokor maze Rohingyar mosola hámaha incállah biiznillah hál ói aibó. Ar dhátu Rohingyar nojuwan ókkole moidanor maze Mog bagi hínore, ei ganda Mog hínore tíaite no dibo incállah biiznillah. Marat asíyo, maribiyo, mumkin marat táibo. Mog hínor háir óito no dibo honó dino, buijjó né? Añára Bormar dec hoiyóre, Bormar hókumot tola accílam de. Bormar ítara thel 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 Mogore, Moge Bormar thel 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 Rohingyare ducmon banai diyé de. Buijjó né? Añára ódode hókumot Bormar tola to óiya, añárar hók saidde añára. Rohingya koum, Rohingyar hók saidde. Ziyán zalem ókkole hári loiye, buijjó né? Lekin Moge hári loiyóre Mogor dec banaite saidde. Yián honó dino óito no dibo, no dibo. Rohingyaye no dibo, Bormaye no dibo. Hotá buijjó né? Ódode dec Bormar táibo de. Rohingyare oinno koumor zendilla Arkanor zominor uggwá nosoli koum, Rohingyare héndilla tariki uggwá nosoli koum buli hoiyóre ziyán hók dil, yián ódode wafes dile Rohingya Bormar fúañti milito óiya. Añára Rohingya koum ódode Bormar fúañti milito óiya. Añára dec alok gorí ano. Añára cánti saidde. Buijjó né? Moge e ganda plan, ei ganda plan ibá loiyé de 1942 óite aijja foijjonto, buijjó né? Honódino kamiyab no óibo. Eddura, óiye de eddura. 14 wan cóor añára kobza goijjí, yián hoiyé de eddura, bahaduri eddura. Lekin ehón 14 wan cóoror maze ítara tók de gúm zaibo. Buijjó né? Ceinor sáñte boói to tái no faribó. Buijjó né? Hañsaiye, wokto hañsaiye, incállah, biiznillah. Entezar goró. Ar Rohingya Salvation Army lagi dua goró, bazi ókkol. Abu Ammar Jununi sábor lagi dua goró. Ham híin ói aiyér. Ziín añára eçé clear hoói no farir, incállah, zará hoói faro, hoói faro, Allah ítarare modot gorók. Hámica Rohingya koum kissú gorí no faille, añára Rohingya Salvation Army lla dua óile goriba, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.